Jadi, pangidoan nami, denggan ma boru hamu tu huta on, asa gabe punguan sijuluon di tonga-tonga ni punguan ni pomparan ni ompunta na parjolo Nagari Maraja, suang songon i nang punguan Raja Silahisabungan na adong di Indonesia on. Jadi dohot on, resmi ma hulantik hami hamu jadi pengurus di punguan on. Mauliate. Ima tu jolo, Bapak. Ima. Asal kiri ini sini, sini. Tiop ma pasahat ma, Bang, tiop ma pasahat ma. Jadi di hamu na mamboto-boto. Sosok ini beda, beda, beda. Tong ma pasahat hamu tu amanta nasihat. Asa dipasahat nasida, asa di sini, di sini, di sini. Jalo hamu ma, hamu ma, hamu ma, jalo hamu ma, jalo hamu ma, pasahat hamu, pataka. Pataka, pataka. Kibar hamu. Bendera merah putih, baru pataka, kan? Bendera merah putih baru, baru kibar hamu langsung. Asa berkibar di dalam sini. Jadi, annon ma masih jalan, annon ma masih jalan, hamu masuk dia, Pak. Oke. Annon ma masih jalan, asa jolo pasahat hamu tu sude. Nah. Foto. Masuk pataka. Lihat, lihat, Mas, apa tu sekretarisnya, Pak? Nah, masalah kamu mah, anak itu sudah di, oke, di otak. Nah, kalau bukan, apa, bukan. Asal masuk. Berkibar bendera Indonesia. Di sini apa, Pak? Iya, aku lah. Selamat buat pengurus Bariba Raja periode 2025 sampai dengan 2028. Yang mewakili ucapan selamat penasehat ya. Cukup penasehat saja karena waktu juga. Iya. Penasehat aja yang menyalip, hanya yang di depan saja ya. Oke. Iya. Baik, hatop hamu inang, hatop hamu. Hatop, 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 hatop. Berikut kami mohon kesediaan untuk doa penutup. Jadi di hamuna pengurus punguan pomparan ni Bariba Raja se-Jabodetabek. Asa tabi di alana songon pangkataion na mudari, molo dung disarahon, tetap do bahenon ni amanta pandita songon tangiang ni bendera, tetap di bagasan air masuk, mangkibar bendera di sini. Jadi pinasahat bendera. Jongjong ma hamu di ingananmuna di asa martangiang hita. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Mauliate ma dipasahat hami tu Ho ale Tuhan di bagasan tingki on. Dipapunguasi ni roham do hami saluhutna, pomparan ni ompunta Bariba Raja dohot boruna se-Jabodetabek, di inganan on patumahon partangiangan bona taon. Jala laos di bagasan tingki on, nunga dipabangkit punguan on na gabe pengurus ni imam. mangulahon punguan on. Alani i ma Tuhan, pasahat hami ma tu Ho nasida, pargogoi, jala tuturi roha pingkiran nasida marhitehite Tondi Parbadia i. Asa hombar songon na pinangido dohot hinirim ni roha ni punguan on, bolas nasida mangulahon punguan on di bagasan sada ni roha, rap dohot ruasna pe di bagasan sada ni roha. Alani i ale Tuhan, Tondi Parbadia i ma margogoihon nasida, sude pengurus na pinabangkit ni punguan on, jala Ho ma tongtong na mangalehon gogo ni nasida, asa margogo mangulahon punguan on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, sangap ni Ho ma tongtong nang punguan on, sai gomgom ma nasida saluhutna. Marhite Jesus Kristus, jalo ma tangiang nami. Amen. Mauliate ma di Ho. Selanjutnya, serah terima, serah terima kepengurusan dari BPH lama ke BPH baru secara simbolis. Ayo. BPH lama, BPH lama. Ayo, ketuanya saja lah dulu. Ketua saja. Ketua ke ketua aja, ketua ke ketua saja. Foto, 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 foto. Pak, tolong, kameramen. Ayo, langsung aja, Pak. Aman, ya? Iya, dan momen itu, Pak.